Муьлха Дала Къуръан чохь хилла долу цхьа дуьйцуш долу хӀума, хуьлийла иза пайхамаршах лаьцна, Ӏалайхимуссалату вассалам, хуьлийла иза я цхьа дикачу нахах лаьцна, хуьлийла иза я цхьа вочу нахах лаьцна, муьлха Дала дуьйцуш долу масал, вонах буьйцуш балахь, царах тера вай ца хилийтархьама, нагахь санна вай царах тера хилахь, вай дакъаза девр долу дела. Дуьйцу, нагахь санна дика нах буьйцуш балахь, царах тера вай хилархьама, хӀунда аьлча царах тера вай хилча, вай декъала хилархьама, дуьненахь а, эхарт дийнахь а. Дала кхидӀа схьадуьйцу вайна кху аяташкахь Адам, Ӏалайхиссалам, кӀентех лаьцна, цу шина кӀантанна юкъахь хилла долу хӀумах лаьцна. Иза Къабил, ХӀабил бохуш ву. ХӀабил ша Къабилел воккха хилла боху Ӏеламчу наха, валлаху аӀлам, цул онда а хилла боху иза. Кхечара Ӏеламчу наха ХӀабил иза бусалба, Къабил иза керста хилла боху, валлаху аӀлам. Амма иштта делахь а, дацахь а, цаьршинна юкъахь дов даьлла. Цаьршинна юкъахь даьлла долу дов муьлхарг хилла хьуна аьлча, ХӀабил иза даьхни лелош хилла боху, Къабил иза кхидӀа латта тӀе хьалайолуш йолу хӀума лелош хилла боху. Иштта и Къабилси, ХӀабилси цаьршимма шаьшшинна закат луш, цу лома тӀе охьадиллина шаьшшинна закат. ХӀабилс уггар тоьлла болу охьабиллина цига, масала, уьстагӀ. Амма Къабилса уггар телхина йолу, тиша йолу хӀума охьаеллира боху. Дала къобалъеш ерг цӀена Ӏамал ю. АллахӀ ша цӀена ву, цо къобал ца до цӀенниг бен. АллахӀ цхьа а сакхт доцуш ву, цо къобал ца до сакхт доцуш стеган бен. Цу кепара Дала доггахха ша дала ма-деззара закат делла волу ХӀабили закат Дала къобал дина, Къабили закат Дала къобал ца дина. Ахьа хьо Делах кхоьруш хиллехьара, хьайн уггар тоьлларг, диканиг, хазниг елла хир яра ахь, ткъа амма ахьа уггар телханарг, гӀийнаниг, айхьа а юун йоцург йиллина ахь. Цундела хьайниг къобал ца йина Дала. Цо хӀун гойту аьлча, закат луш а тоьлларг, диканиг яла езаш ю. Я Ӏакъикъатан буьтуш берг Делан дуьхьа буьтуш бу ахь, Далла хастам беш а хьайна могуш-мегаш доьзалхо валарна. Цундела ахь иза тоьлларг, диканиг буьйр бу устагӀ. ӀегӀазниг, гӀийланиг, цомгуш берг, сакхте берг буьйр бац ахь, астагӀа берг буьйр бац ахь, хьерабаьлларг буьйр бац ахь. Доцца аьлча, цо эцу ХӀабилниг къобал дина, вукхуниг къобал ца дина, цу тӀехула цуьнан хьагӀ хилла, цо и шен ваша вийна. Дала боху Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деша царна, дӀадийца царна. Иза вайна дуьйцуш ду. Хьайна уллехь болу асхьабашна, кхидӀа тӀаьхьа догӀуш долу умматана массарна а дӀадийца. ДӀадовзийта шул хьалха хилла долу цхьа хӀума. ДӀадийца царна, боху Дала. نبأ ابني آدم. Адамин шина кӀантах лаьцна болу хьехам. Дийцар. Хаам. Цундела юха олу вай, и хаам бу, нагахь санна хӀинца шайна дӀадийцаш, цу аяташна, цу хьехаман хӀинца аша ойла яхьа, терго яхьа, цуьнах аша пайда эцахьа, шу декъала хир ду ХӀабил санна, ца яхь дакъаза девр ду Къабил санна. И ду эцу дешнашна чохь лууш долу маьӀнашах цхьа маьӀна. Адамин ши кӀант вара иш бу аьлчи, Адаман шена, Ӏалайхиссалам, гина а волуша, цаьршинна Адам гина а волуш. Эцу кепара и шен закат къобал ца динехьа, бехке и ша ву, ша ван везаш вара цо бехке. Ойла езаш яра цо, ванах, Дала хӀара сайниг къобал хӀунда ца дина, хӀокху сан веше ХӀабилниг къобал хӀунда дина? Муххале хатта дезаш дара цо, ахь хӀун дина хьан и къобал дан? Хатта а хаттина, цуьнан хьехаме ла а доьгӀна, цуьнан хьехаре ла а доьгӀна, хӀан, тӀаккха ас ахь санна дан деза аьлла, шегара даьлла долу гӀалат дӀа а доккхуш, ша нисвала везачунна тӀехь нисса а луш, дӀадаккха дезарг дӀа а доккхуш, хӀума дан дезаш дара цо. Амма цунна и ца карийна, цунна кхин неӀ лехна цо. ХӀара вийчахьана дӀадолуш. ХӀара верах хьоьгахь долуш долу вон дӀа ма ца долийца, и кхин кӀорге чу воьду хьо. Хьо кхин тиллар чу воьду. Дера са, ша телханаг елла, хӀинца тоьллаг яла еза ас аьлла, тоьллаг лучу меттина цо боху шен веше: «لأقتلنك, Ша Ӏанненна Ӏийр ма вац, хьо вен ца вуьйш. Аьлча шена тӀедеана долу хӀума Дала шен закат къобал ца дар, цо и дӀанисдеш ду шен ваша вер хьокъехь. Иза шен лаамна тӀехӀоттар ду. Иблисо хьоьхуш долу вон хӀума дар ду. Ӏеламчу наха боху, хӀара ХӀабил онда а вара боху, воккха а вара боху эцу Къабилал. Ас хьо вуьйр ву бохуш верг варий? Цул а онда а вара боху аьлча, шена лиънехьара ша цуьнга ца вейта, дуьхьал вала ницкъ болуш. Ахь суна тӀе хьайн куьг даржийча а, аьлча айча а, со ве, амма аса-м ойур дац хьуна тӀе куьг, ас хьо ве, боху цо. ХӀунда аьлча со Делах кхоьруш ву. Ахь хӀинца дийр ду бохуш долу хӀума галдаьлла хӀума ду, Далла дезаш хӀума дац, къилахь хӀума ду, вон хӀума ду, Дала жоп доьхур долуш хӀума ду, жоьжахатин Ӏазап лур долуш хӀума ду. Цундела ша и ди хӀинца хьо дан гӀерташ верг вуй, ша и дийр дац хьуна, хӀинца ахь ша я кара ца хӀоккхур вац хьуна, боху цо. ХӀинца ахь со кара ца хӀоккхур вац хьуна. Хьайн ма-тов вон хӀумаш дийца суна, ахь хӀинца со къин тӀе вуьгур вац хьуна, со Делах кхоьруш ву, боху цо. «إني أخاف الله رب العالمين», боху цо. Ша Делах кхоьруш ву, ша волуш волу Ӏаламан Да. Аьлча ахь ойла ца йо Делан. Ахь ойла ца йо АллахӀан. Ахь цуьнан вазал, цуьнан сийлалла ойла ца йо. Хьуна ца хаьа, хьуна дицделла и гуш хилар, и хууш хилар, цуьнан ницкъ хилар, цо хьайх катухург хилар, цо хьайна Ӏазап лург хилар, цуьнан жоьжахати, ялсамани шадерг дицделла хьуна. Эхарт дийнахь хьайга хоттун болу барт хьуна бицбелла. Суна биц ца белла, боху цо, шена биц ца белла. Ша Делах кхоьру, боху цо. Дала магийна дац бехк боцуш шен ваша вен, я цхьа а вен. Дала магийна хӀума дац хӀинца ахь дуьйцуш дерг, Дала магийна хӀума дац, цундела ша и дийр дац. Ша Делах кхоьруш ву, боху цо. Хьо ша вийча чекхдолуш ма дац хӀара, боху. Ша вийча чекхдолуш дац, ахь ша вера, я ас хьо вера, боху цо. Я ша хьо вера, я ахь ша вера, и Ӏаламан Да волу АллахӀ цунна Ӏеса хилар ма ду, боху цо. Иза цунна дагадоуьйтуш ву, хӀинца Ӏеса хуьлуш верг мила ву? Хьанна Ӏеса хуьлуш ву хьо? ХӀинца ахь хьо хьанна Ӏеса хир ву боху? Цунна Дела дагавоуьйтуш ву иза. Нагахь санна ахь ша вей, Ӏаламан Да волу АллахӀ вуй, хьо цунна Ӏеса хуьлуш ву хьуна, хӀей, накъост, ахь хӀун леладо, боху цо. Нагахь санна я ша и хӀума дой хӀинца, тӀаккха ша ма ву цунна Ӏеса хуьлуш. И жима хӀума дац хьуна, Ӏалам боху. ТӀаккха хӀун меттахь боху цо: «إني أخاف الله رب العالمين», аьлча, ша кхоьруш ву АллахӀах, хьуна тӀе куьг а отта. Цо гойту, со хьуна дуьхьал валалур вара, соьгахь а бу ницкъ хьох лата. Амма ас сайн ницкъ АллахӀ Ӏеса хуьлуш болчу некъахь лелор бац, боху цо. И маьӀна долу цигахь. Соьгахь а бу ницкъ хьуна дуьхьал вала. Ахь со вуьйр ву боху, соьга хьо а велур ву. Амма Дала сайна белла болу ницкъ, Дала хьарам дина долчу хӀуманна ас берзор бац. ХӀунда аьлча соьга тӀаккха жоп доьхур ду Дала. Цундела хӀинца Дала, хӀинца ахь дуьйцуш дерг Далла Ӏеса хуьлуш долу хӀума ду. Дала хьан суна белла болу ницкъ хӀун ду? Аманат ду. Дала хьуна белла болу ницкъ, бӀаьрса, лерса, жималла, Ӏилма, массо а хӀума аманат ду. Хьайн луъ-луъчу кепе дӀа а са хьежо йиш йолуш вац хьо иза. Хьайн луъче хьежа, хьайн луъчуьнга ладегӀа, хьайн луъург дийца, хьайн луъче ваха, хьайн луъург дан йиш йолуш вац хьо. Иза Дала хьуна делла аманат ду, ахь лардан дезаш ду. Ахь Ӏалашдан дезаш ду. Дала бохучу кепара бен хьажо йиш яц. Хьуна и шадерриге хьан делла? Дала делла. ТӀаккха цо хӀун гойту? Цуьнан да мила ву? АллахӀ ву. ТӀаккха цо хӀун гойту? Хьуна и делларг варий Дела? Цо бохучу кепара бен, цо хьуна делла долу и хӀума хьажо йиш йолуш вац хьо. ТӀаккха кхечунна хьаждахь, хьоьгара жоп доьхур долуш ду. Цундела боху цо: «إني أخاف الله رب العالمين». Соьгахь а бу ницкъ хьуна дуьхьал вала, хьох лата, хьо эшо, хьо ве. Амма Дала хӀара суна белла болу ницкъ сан вежарий байъий, тӀаккха Дала хьарам дина долу хӀума дан белла бац. Цундела со Ӏад Ӏийр ву, боху цо. ХӀунда со кхоьру Ӏаламан Да волчу АллахӀах. ХӀунда аьлча Цуьнгахь ницкъ бу, эхарт дийнахь цо схьавеъча, шен жоьжахатан чу кхосса, со шена Ӏеса хилар бахьана долуш. Хьо хӀинца кхин керла хӀума юкъадоккхуш ву, хӀунда аьлча цул хьалха цкъа а хилла дац стаг вер. Стаг валар, иза дуьххьара стаг валар ду боху цигахь. Хилла дац. ХӀинца ахь деш долу хӀума, нагахь санна ахь кхочушдой, сан ша долу къа хьуна тӀедужур ду. Хьайн къинош хир ду хьуна. Юха хӀара вон хӀума юкъадоккхуш ву хьо, бехк боцуш стаг вер юкъадоккхуш ву хьо. И бехк боцуш стаг вер юкъадаккхар бахьана долуш, кхидӀа бехк боцуш нах байара, хӀорангара къа хьан догӀур ду хьуна. Хьоьгахь ирча хӀума хир ду, тӀаккха хьо и бахьана долуш, жоьжахатан охӀлах хир ву хьо, боху цо. Эцу кепара бехк боцуш стаг вийнехь, бехк боцуш стаг вей, цуьнан ша долу къа и вийначо шена схьаоьцуш ду. Ша долу цуьнан къа вийначо схьаоьцуш ду. Цо иза цӀанви. ХӀунда аьлча адаман, бусалба стеган хӀара ша долу дуьне кӀезиг ду бусалба стегах. Масала, бусалба стаг цхьана кеча чу а ваьккхина, хӀара стигал шен латте вукху кеча чу даьккхича, хӀара шадерг хӀумма а йоцу ма ю шена чохь болу бахамаций эцу цхьана бусалба стагах. Оццул веза ву иза. Цундела и бусалба стаг вийначун карахь хӀара ворхӀ стигал, латта а хилча, юха хӀара дӀабелча кӀелхьарволуш вара аьлча, кӀелхьарвер вацара иза. Оццул мах бу бусалба стеган. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله. Амма цуьнан сино хаздира боху цунна и шен ваша ве, цо иза вийра. Цуьнан сино хаздира боху цунна шен ваша ве. Марздина хаза ве, ве, ве бохуш, цуьнан цӀий хаьхкина, хаьхкина, чехка даьккхина, даьккхина, хьагӀ хьалаяьккхина, иблисо цигахь гӀо дина цуьнан. Хьовзийна, хьовзийна, цо тухий иза, тафсирехь тӀулг тухий ве боху цо иза. Цу кепара мел дукха адам дийна кху дуьнен чохь бехк боцуш, цхьа АллахӀ Дела воцчунна и хууш дац. И хӀоран цӀарах къа ду цунна дӀадоьдуш. ХӀунда аьлча бехк боцуш адам дера дуьххьал дӀадолийнарг Къабил волун дера. Хасирин эшаме хилийра, хӀунда аьлча шен сино бохучуьнга ла а доьгӀна, шайтӀан муьтӀахь а хилла, шен лаамо боху кхочуш а дина, АллахӀ Дала бехк боцуш хьарам дина долу бусалба адам де дийра цо. Вен вийна цо, а меттахь чекхдолуш ма дацийца, ша цуьнах хӀун дан деза ца хаьа цунна. ХӀунда аьлча цӀаьллиг цӀа цаьрца стаг дӀавоьллина вац. ХӀунда аьлча царна церан цхьа а стаг велла а вацара. Вен вийнера ша, хӀинца и хӀун дан деза цунна ца хаьа цунна. ТӀаьхьа ца кхуьу иза. Дакъана тӀе а хьоьжуш Ӏаш ву иза, ша цуьнах хӀун дан деза а ца хууш. ТӀаккха цигахь Дала боху: «فبعث الله غرابا». Цхьа ши къиг йиира боху цигахь. И ши къиг ши ваша вара боху. Иза и ши къиг вовшах летта, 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 цхьана къиго важа къиг йийна. ТӀаккха иза къиго ор даьккхина, шен маӀаршций, шен зӀокций. Цо важа къиг чу а йоьллина, тӀе латта хьаькхна, дӀайоьллина. И меттахь кхетта Къабил ша иштта дӀаволла веза шен ваша. Цу кепара къего хьехха цунна, цо дина долу ирча хӀума къайладаккха. Юха кхечанхьа аьлла ду, Адама, Ӏалайхиссалам, цо и вийна хиъначул тӀаьхьа лаьллира аьлла. Иза дӀавахана, цул тӀаьхьа цуьнан хӀун хилла, АллахӀ Дела воцчунна хууш дац. ТӀаккха боху цо, ша динарг нийса доций, галдаьллий хиъна цунна, иблисе хӀун до хьуна аьлча, дуьххьара хьуна хаза дой, хьарам дерг дойта, хьо дина ваьлча, хьо дохко вохийта. Хьоьга дайта а дойтий хьарам дерг? Юха хьо дина ваьлча хьарам дерг, хьо дохко вуьйху цо. ХӀунда аьлча хьан кхидӀа хьо хьийзош ву цо. Ахь динчух хьо воккхавеш хилча, хьуна хало ма ца хуьлийца. ТӀаккха иблисе дерг хӀун ду? Цкъа хьуна къа хуьлуьйтий, хьоьга къа дойтий, юха хьан къинанна хьоьга сагатта дойтуш, ахь бусалба стаго сагатта мел до, цунна хазахета. Хьо гӀайгӀанехь, баланехь, сингаттамехь мел ву, цунна хазахета. Дакъаза ма вала ша, ма дакъаза вели ша. ХӀокху къегин хьоле вахара ша. Къего шена масал даллал тӀе вахара ша. Аьлча къего хьекъал ца делча, кхин хьекъал доцуш висира ша, ма доккха хӀума дан и шена хилларг, боху цо. فأواري سوءة أخي, сайн вешин Ӏаврат дӀа муха къовла, иза къего гайта-кх шена. Ма доккха хӀума ду-кх ша динарг, боху цо. فأصبح من النادمين, юха иза хилира боху дохкош бевллачарах. Иза иблисан хӀума ду. Ма-аллара, дуьххьара хьоьга цхьа хӀума дайта а дойти, тӀаккха юха ахь динчух хьо дохко вуьйху, хьо кхидӀа холчу хӀиттош, цуьнах шен самукъадолуш.